Te ecche aro ekko nuo video loi mui toma idu elung, te aja gorong bekkune gom ago. Te ecche ei video bot mui tomare sigei dim be olode Hamster Kombat nange je ekkan Telegram game age, siyen hengerini helana. Te se Hamster game an judi helele te tumi do hobor po ikkunu Telegramot game hele heleyo tenga hami parede siyen. Te senottei Telegramot do ektal game age, te sottun ekkan game olode Hamster Kombat. Te ei Hamster Kombat ano tumi helele tenga peba, judi mane hele hele thagode oide. Te hengerini tenga peba siyen mui tomare bego lattedi mane video bo sole sole hoi dim boi. Tar pore ecche olode main uddessogan olode ei Hamster Kombat an je bek bak manje hele no janan obor, mor jidukkun viewer agon sottun, senotte tarare sigei dim be ei Hamster Kombat anottun hengerini tenga hami pariba ba hengerini hele pariba ei game an de. Te tumi mo channel o visit guri seyogo ibet, YouTube-ot Bidhan Chakma Online guri ligilugai. Te siyot olode mui ektal video baneyong. Se ainne Telegram game hele hulai mane mui tenga hameyonge sen, mane siyot degeyong te hengerini helana. Se belayo bekkani mui tomare hoi dong. Te senotte ecche video bot mui tomare hoi dongotte olode Hamster Kombat game ano belai hengerini helana sen mui tomare ecche ei video bot sigei dim be. Te senotte jattun jattun sigibar dap ei video bo seyo song sebade, jitto lamba odo sat hitte complete guri mui tomare bujei dibar chesta gorim. Habi didi no seyo, ekkurottun duri thum song sebade. Te hintu je je video bo like guri no do ekka hamakkai like guri diba. Te tar pore te toma somajje loi share guriba. Te channel o subscribe no gurileyo ekka hamakkai channel o subscribe guri rageyo. Sokke olode nuo nuo video upload gurile bego akke tumi hobor pebade de. Te ekkunu bego first olode hi gora puribo ei Hamster Kombat game an helade. Te ek dagi do je bek bak ei game anot sommogoi obol mane already mane ibet register oyo hombe ai. Te je je song ibet register no, te tumi register obar pore nole hi gora puribo? Je video bo sor, se video bo description box ot tumi ei Hamster game o link an pebagoi de. Te se bara comment box do je check guri janiba comment gorede sot, te se comment box o ugure sibibayo, link ani diba de mor, ei game ano link an ai, Hamster Kombat o link an. Te bego first olode se link ano ugure sibiba, se link ano ugure sibibayo, tar pore te Telegram ot somibagoi, gai gai redirect obo. Te Telegram ot somibagoi start guri lega udibo, tar pore te start o ugure sibibayo lungibagoi. Te ei game an helade hintu hamakkai guri tomattun Telegram tha puribo, Telegram o install guriba, tar pore te sot account baniba. Mane Telegram o huliba de ai, WhatsApp hulibara. Te ekkunu ibet lungibageyo, te ekkunu ibet tomar hi gora puribo de, main olode coin collect gorana, tar pore te level an increase gorana, te ibet profit per hour bo barana. Te ibet ikkunu ini hengerini barebong, sen mui tomare bego akke bangi dong. Te ibet olode bego akkoi hoi dim be olode coin un hengerini baribe. Te coin batte olode jidukkani task age sini complete gurile gai gai coin un baron de de, hintu ki task? Jemon ibet degor, ibet ikko iye degor, hamster degor, se hamster bo ugure sibili gai gai coin un baron, iye degor coin un batton oni. Te ei coin un olode barade somoi sibe porede. Te sippe somoi olode jokkene sibibong inittun coin un homi jibakkoi. Mane ibet je coin un joma on sigun, ibet sibe sibe mane indi collect gorana. Te senotte jabotturi no puron tabotturi hengerini sibe sibe tumi collect guri pariba. Te hengerini collect guri gurai tar pore aro ek bagodor hengerini collect guri pariba de. Ibet earn guri lega agede sibe ugure sibiba. Sibe ugure sibi subai olode ibet hoi ekkan tomare daily task dibek, se task ani complete gorana. Jemon daily task, indokke daily task, ibet ekkan agede olode daily reward. Te se daily reward anot jokkene nahi sumibagoi. Te sokkene olode iye bego first dinot sumile 500 coin peba, te second dinot sumile 1000, te sedokke third dinot sumile 2500, te fourth dinot sumile 5000, sengeri sengeri mane jeyegoi. Te ibet olode 10 din olegoi sokke 5 million coin pebagoi. Te ibet olode ikkunu ibet lega ecche de sot somogiyo come back tomorrow. Come back tomorrow mane helle tai bile edung. Helle ibet somibiyo. Sokkene mui 5000 coin aro claim guri parim be. Ibet claim option no ejede ai de. Te ibet olode mui ecche ibe already loyong hinette come back tomorrow hotte. Te engeriniyo tumi mane coin collect guri pariba de ai de, ei daily reward anottun. Te se bara iye ibet agede aro bekkani mor tick mark bekkani mui ini gocchong, ini guriba. Te ini gotteyo just simple. Tarare olode Facebook-ot follow gorana goi. Te Facebook-ot follow gotte olode iye ibet follow guri lega tebo ba start guri lega tebo, sibe ugure sibi subai Facebook-ot lungibagoi, te tarare follow guri ebagoi. Te ei ai recent key bo loi ebade. Recent key olode mobile-ot je sino recent key bo. Sot sibi subai ei game-anot somibagi, te ibettun mane claim guribagi de ai aro oni. Te thik sedokke ibet Instagram follow gorana, te tara Telegram channel join gorana, te se bare aro iyet, Twitter-ot mane X account-ot tarare follow gorana goi, te exchange-an ibettun select gorana. Exchange mane olode Binance-o mane select guriba na Bybit-o select guriba na hi select guriba sini ai de, ibet exchange-o select gorana. Tar pore te judi tinjonore invite gorode sokke 25,000 coin ibettun peba, te mui already gocchong indi te tick mark age bekkani. Te se bare aro uguredi thaide olode ei ibet degor, Igun olode video, te ei video gun daily daily bodola jan, te okte okte olode di dino pore, tin dino pore te bodola jande. Jemon ibet degor, ei video guno coin-un, judi ikko video sele idukkun coin pai. Hone? 1, 10, 100, 10, 10 lakh, 10 lakh, 1 million coin pai tar mane. Te ibettun olode 1 million do noi, 1 lakh coin pai di. Te ibet se coin-un lobar porane ole hi gora poribo, amar bego pas ei video bo ugure sibe poribo. Te se video bo ugure sibibongo, ibet check guri lega agede, sibe ugure sibibong. Te sibe ugure sibile olode sokkene direct tara YouTube channel-ot nejebogoi de amare. Te YouTube channel-ot nejebogoi yo, video bo se ja ebongoi. Tar pore te recent kibo ugure sibibong. Te sibe ugure sibi sobai tar pore te ibet ebong aro. Te ibet ei ai, te se video bo ole se esong sa puribo, se noi ekka guri sele goi obo. Te ibet ikkunu lega ucche de olode wait 1 hour. Mane 1 ghonta ibet amar bacche tha puribo, tar pore te ibettun claim gurinei se option no ebode, claim gorede option no aide, ba check gurinei ebo, se check-ko ugure sibile sokkene ibet je 1 lakh coin agon, sigun amar add obakkoi. 1 ghonta pore ejonagoi aro repeat ibet soman age. Iye ibet de mui sibegun mane ei 1 lakh coin-un 1 minute hide 1 ghonta pore te ibet mane claim guri parim bidi. Te engerine mane earn section-ottun mane ei game-anot coin collect guri pare. Iye ibet degor mor coin ikkunu 1 billion ugure oyon doi. Te ikkunu tar pore ejette olode ibet, iye ibet degor. Ibet judi amar profit per hour bo baribar sele, te ei profit per hour bo hi hamot lage? Te ibe olode airdrop dede somoyo, mane tenga dede somoyo, announce gotte somoy hone hoi tenga pebo, sini announce gotte somoyo ei profit per hour bo hamot lagibo de. Te ibe olode mor 4 million oyegoi. Te tomar olode nuo nuo mane ibet zero tebo. Te ibe sibe baribar porane ole hi guri pebade, iye mine guri lega agede, se ibe guri sibe peba. Te sibe ugure sibe sobai olode ibettun tumi card hini pebade. Te se card ani hinde somoi tenga lagibo noi, sottun tomar coin lagibakke. Jidukkun coin tumi collect goccho, sottun coin haba jibakkoi de ai de. Te hintu se coin un haba gelegoi, je tomar gurna ar no poribo. Hitte ibet jedok profit per hour oi, sedok baron doi de tomar. Jemon mor ikko 4 million age oni, 1 ghonta pureboyo 4 million mor gai gai baribakke, no hele badeyo gai gai baribakke. Judi 3 ghonta doge ahele bade, taleyo 3 ghontar mor 12 million baribakkoi. Hintu 3 ghonta poredi tar pore no baribakkoi, hitte no baribakkoi, sokkene amar nuo guri soma puribo game-anot aro. Te hintu ek polla somibongo aro repeat se process-an obo. 1 ghonta pore 4 million, 1 ghonta pore 4 million, 1 ghonta pore 4 million, no hele badeyo baribakkoi di. Te senotte siyen baribar sele hi gora puribo de amar? Ittun card hine puribo de. Card upgrade gora puribo de ai de. Te upgrade gotte olode simple, uccho ai de, ibettun mui hoi ekkan upgrade guri digang tomare. Ekkan upgrade guri dong se tattun. Te toma card-tan olode nuo nuo sosta sosta tebo. Jere te dam obo gede. Jemon ikkunu degor ei card-tan lobar porane ole mor 74 million-o ugure coin lagibek. Te senotte mui iben no longor. Te ibettun ekkan mui sostattun iye guri digangoi, upgrade guri digangoi. Iye ibet degor mui ei card-tan mane upgrade guri digang. Te upgrade gotte olode se card-tano ugure sibiba, je card-tan upgrade guribar sor. Te ibet sebade olode card-tani lode somoi profit per hour hodok baribo, tar pore coin hudukkun lagibek oni. Te jat guri olode card-tano ugure sibile te hobor pai de, card-tano ugure sibong. Iye degor, e card-tan judi loi di oi, 1 ghonta idukkun baribekke de, te hintu amar coin lagibekke idukkun. Te ibet je guno aro no poribo, hitte idukkun coin di pebong, te amar 1 ghonta idukkun baribek. Te 1 mas doge judi idukkun idukkun bari bari jande oi, ittun do hoi duno udon de, udone oni horoj guribonge sottun. Te senotte sen hinibar sele ibet go ahead guri lega agede, sibe ugure sibibong. Te iye ujunendi coin-un uttun doi oni. Tar pore te iye bo profit per hour bo mane ibet baribo goi di ai. Sidukkun add obakkoi di. Profit per hour bot jedok baribo hoyon sedok baribo goi di. Ibet olode hodok bacche goi di mor iye 900 hudukkun bacchon doi di oni. Te sengere sengere mane ibettun tumi card-tani upgrade guri gurai ibet profit per hour bo barei pariba. Te ibet card balok section age ibet degor. Iyenit bekkanit sibili card ebode bekkani. Iyenit sibili de. Te je card-tani ebo sini do ole tomar tala macche thebo. Ikko do mor bekkani unlock gocche hinettei ikkano tala macche nei. Te tala macche judi thai de oi, je card-tano uju tala macche thai, se card-tanot lega thebo. Hi lega thebo? Bili bego pas akkoi pulona card-tan iye edok level gor loi, sokkene te ei card-tan hulo jebode, sengeri thebode ai de. Sokkene ei card-tanot je nangan lega thai, bile more doccho iye ei card-tan mane coin Telegraph-an bile 16 level doge gor loi, te ei card-tan hulo jebode, sengeri lega thebode ai de. Sokke amar hi gora puribo? Je card-tan lega thai, se card-tan amar 16 level bana puribo. Jokkon nahi iben 16 level banebong, tar pore gai gai iben hulo jebogoi, te seno mane ami upgrade guri paribong. Te sengeri sengeri mane ini gorana. Te ibet tar pore iye market-ot age, te ibet legal-ot age, iye Web3 age, special-ot age. Te special-ot olode ini jini hinno sini ibet thai. Te jini olode nuo nuo eje, nuo nuo nitto check guri peba, iye ibet new card lega agede sibe ugure sibiba. Te sibe ugure sibile Te ikkun olode ikkano nei, bekkani mui loyong. Te judi nuo nuo ejede oi, idu ekkan card thebo ba diyen thebo, jidukkan eje sini thebo. Te sot sibe sobai sini lobade de. Te loi lai sini tomar indi add obogi ye My Card-ot. Te siniyo daily daily tumi iye guri pariba. Mane upgrade guri pariba. Te eneyo sini loi tana hamakkai guri uccho, mane usit. Nuo nuo je card-tan ebo sini loi tana usit te de. Hitte amar daily combo bo iye gotte goi somoi, lode goi somoi, se card-tani lagede. Judi no loi de oi, miss oi de oi, miss opportunity jai oi de oi, sokkene ami combo bo loi no paribong. Jemon ibet miss opportunity lega de, sot sibi degang. Te muiyo balokkani card areyong, iye degor hitte. Te muiyo deri guri ei game-ano bele hobor peyong. Te senotte mane ei card-tani areyong mui. No sombegi mane ini expire oi jeyegoi. Te ibet profit per hour bo hengeri barana siyeno hoi dilung ibar. Te se bara ejette olode ekkunu level-lo baranagan hoi dong ibar. Te level-lo barade somoi ibet level-lo ugure sibi degang, mui ekko longong ede olode Lord-ot. Ye sot sibile ye Lord degor. Mo level-lo nangan olode Lord de. Te bego first level-lo elode siyen degang. Ye bego first level-lo olode ibe. Ibet olode zero. Zero, judi toma coin zero onde oi, ei level-lo theba. Te judi ibet 5K judi onde oi tomar coin, 5000 judi onde oi, ei silver level-ot lungibagi. Te thik sedokke gurinei judi 25,000 onde oi gold level-ot lungibagi, te 1 lakh ole platinum-ot lungibagi. Te tar pore 1 million ole diamond-ot lungibagi. Sengeri sengeri mane coin-uno onusare ibet level-an tomar bari jabo goi de. Te ikkunu mui lungong goi de olode Lord, 1 billion lage ei Lord-ot lungegoi coin. Tar pore te ebode creator. Creator bot olode 18 billion coin lagon, tar pore te se level-ot lungibong goi de. Te ibet level-lo hengerinei barana, siyen olode coin-un lagibekke, coin-un barana lagibekke ai de. Te tar pore coin-un judi baran de oi, sokkene level-an baribo de. Te tar pore ejette aro ikkunu ibet degor uguredi hoyekkan age, ibet do task, iniyo task, iniyo daily complete guri pebade. Te ei task-an olode ibet daily reward agede, siyen olode umulleyo degeyong ei earn section-ottun, te aro ekpala sibi degang sot. Ye sot sibile ye daily reward-an lona goi ibettun. Te ikko do mui already loye age, loi no pore ai, senotte thik mak agede oni. Te tar pore agede ibet olode daily cipher. Te daily cipher bo loi pebade. Te se daily cipher-an olode daily daily bodola jan. Daily olode ek polla guri loi parede. Te se daily cipher bo lobayo code pai hoi, mane code pai de ai, daily ikko code, se code-to marana. Te se code-to marile tomar 1 million coin obak. Mane 1 million coin pebade ei daily cipher bottun. Te thik sedokke guri daily combo bottun pebade olode 5 million coins, daily 5 million coin pebade ai de, mane 50 lakh coin pebade ibettun. Te ibet olode mini game age, sottun olode sabini lona. Te sabini loi pore, te se sabini iyot degor mor ikkunu 335 an sabi oyede. Te se mini game an hele holayo tumi sabini loi pebagoi. Te ibet daily cipher bo hengerinei mariba sen mui degang. Te daily cipher bo matte somoi sino ugure sibiba. Te ibet gunda boyo utte, hoi gunda doge somoi age maribar oni. Ei gunda bo somoi gelegoi, te next aro ekko code ebode sibe mara puribo. Thik sedokke daily combo boyo ibet degor. Daily combo boyo 14 gunda 21 minute agede mor somoi. Te sibe pure gelegoi daily combo gan loi no parim mui. Se somoyo bidire loi puribo de. Te bego pach cipher bo ekka guri sigedong hengerinei mariba. Te cipher bo ugure sibong. Cipher bo ugure sibi subai te ei hengerinei rongan bodola jai oi. Iye ranga ecche de oni. Umulli elode sibe olode iye el. Iye ibet sibile udon dudi coin un. Thik sedokke ibet daily cipher bo ranga oi. Sot sibile iye coin un baribekkoi. Te hintu ibet bana sibile noi. Te ibet olode code agon de. Se code tun olode daily daily bodola jandoi. Te ecche code-to olode Rockstar. Te ibet Rockstar amar mara porette. Te ibet Rockstar mari parana keyboard-tan nei oni. Te ibet olode ei code-tun olode cipher Morse code hoi. Te ibet olode ek polla sibili pudo ekko udede de. Te balokkon guri sibi tele ekkan dag udede, iye degor oni hyphen-o dokke udede. Te ibet degor iye mui ekkan tomare pudo degangor, iye ei code-tun. Iye ibet code-tun agon. A bo loi, iye A bo loi hoibe pudo mara pore ba hoigan dag mara pore age. B bo loi, mane B bo matte somoi hoibo pudo di puribo, hoigan dag di puribo, sini agede oni. Te thik sedokke guri ecche code-to olode Rockstar. Te R bo loi olode pudo ikko, dash ekkan, pudo ikko. Te sibe maribongo R bo oi jebogoi. Thik sedokke O bo loi olode dash tinen. Tinen dash maribongo O oi jebogoi. Te iyot degang ebar mui tomare sangerinei ecche code-to, iye, ek polla sippong, te hyphen ekkan ole balokkon sibe te puribo, te aro ekko pudo ole ek polla sibe puribo. Sangerinei sibe nai de, aro ek polla sibe degang, R bo no ude esong, iye, dot, dash, dot. Iye degor R bo utte oni, thik sedokke ikkuru tinen dash marana, ek, dui, tin. Iye majjong, iye O bo utte oni. Te ikkunu CPU matte somoi dash, 10, dash. Engari mara poribo de. Te ibet olode matte matte okte okte engari lugi jande, lugi gele tomar repeat repeat try gora poribo de. Mane aro repeat try gora poribo de. Te repeat try gorile sokkene se Rockstar doge dogonne mari puribagoi, mane code-to bekkan judi complete guri paribongoi de oi, sokkene ibettun 1 million coin pebong ami. Te ibet ikkunu mui mari no degem, hitte ei code-to lode balokkon somoi lage mor. Te ek dagir dogonle hakke oi, ek dagir dogonle balokkon somoi lage. Hitte matte matte yo mane je code-tun mane je legani eje, sini lugi jai de hi arbo ecche. Dolen arbo mor hakke lugi jebogoi aro. Te senotte jabotturi mane ibet complete guri mara no jan, tabotturi jong tomar mara puribo de. Aro ekkola mari degang mui tomare, oi na noi, ye aro lugi jeyegoi. Te senotte ekko judi degange video bo ektal lamba obo. Te aja gorong je bujjo obol ei daily cyber code-to hengeri loi pai. Te ei daily cyber code-to hoyonge mui tomare daily daily bodola jai. Te ecche cyber code-to ecche banangotte olode 31 tarigot video bo. Te homole upload gorong siyen do ondo sara. Jokke somoi pang sokke upload gorim, jokke edit guri purong. Te ecche ibe olode Rockstar. Te ejette helle ibe judo obo goi de. Te sigun judi hobor no pele more comment guri pariba, mui comment gurile mui hoi dim ecche cyber code-to hi hole. Te ikkunu ejette olode daily combo. Ye daily combo guno ugure sibi subai, sottun pebonge ami 5 million. Sini lole. Ye ibet olode card ani lona de. Ye ibet question mark degor. Ibet no degotte olode question mark, mui sen already loyong. Te se card ani toge pebonge olode ittun. Ye je card an lobar hon se card an lo puribo. Te sini hudlaba card lole no obo. Ecche combo card anot bile hi card lona, tinen card. Se card ani hobor pa puribo. Te ecche card ani olode bego pachan olode loyonge mui setting up business processes o. Te aa den bagi agede olode risk management team ekkan, Cointelegraph ekkan. Te se Cointelegraph an doi risk management team, se card ani mor toga poreledi. Te bego pas olode Cointelegraph an iye ibet age. Iye degor Cointelegraph guri lega age oni. Sen judi sibi subai longe oi, upgrade goronge oi, sokkene card an loi jabogoi de ai de, iye loi jeyegoi, engari udi loi gele. Daily combo guri utte oni. Te ikkunu diyen olo card. Te aro ekkan lager. Te aro ekkan sen olode nangan hi de? Risk management team de. Te sen mor toga porelli aro risk management team an hon section ot age. Te ibet section do balukko agon, iye market age, level age, legal age, Web3, special. Sini goda check gora puribo goi, hudu age se card an. Te mui ekka guri toge sang ebar, toge se jai mui tomare te sukko ebai degem. Te ibet degor ebar mui risk management je card an age sen suk peyong ebar, iye ibet degor risk management team ani. Te ibet olode ei card an lole amar 1.45 million mor horoj obakke. Te tomar olode toma onusare jedok lega age sidukkun horoj obakke ai de. Te ek dagir nuo nuo judi tumi game an helotte oi, dole ei card an lock tebo. Te lock tele hengeri hulona sen do mui muli hoi di jeyongoi. Je card an mane hodok level ot upgrade guribar oi, sedok level ot upgrade guri lega age hulo jebogoi. Te ekkono daily combo bo olode mor ekkan guri bagi agede aro ni ei card an. Te ei card an olode peyongoi di mui je ye PR and team guri lega agede se under e peyongoi di. Te ibet ikkunu mor se card an lode seno ugure sibi subai ikkunu go ahead to ugure sibe porer. Te sibe ugure sibi mo ye tinogan mui card loi pureyong ebar combo bor. Te ikkunu take prize, take the prize lega agede sibe ugure sibi mo. 5 million coin mor uguredi baribekkoi. Te indi mone ole tomar loss purok ba gunoar purok, mane ba lab ok, card ani je lona usit, hitte indi daily task complete gora pore oni. Te ikkunu ibet bekkani mui bek bak hoi di gelunggoi, ebar ikko ejette olode mini game an. Te mini game anot ekka guri somei diyangoi iye ibet. Te se mini game anottun olode sabigan lonagoi. Iye sabi olode daily ekkan paide mini game anottun. Iye iben de. Te ibet ekkan age mini game. Ibeno degem. Te iben ekka guri degang mui. Te sot sibong. Te sot sibi subai olode ekkunu. Tar pore ibet play guri lega udibo toledi. Se play bo ugure sibibong. Te ekkunu hi gora puribo? Ei sabigan. Ei sabigan mane ini lare lurai idu song ana puribo dede. Te mui ni parong na no parong ekka guri sang. Sesta guri sembe ai. Te video bo do goda dege no parim. Mane ektal lamba obo ani video bo. Kare baccha go. Indi ni sang. Engari guri bade ade. Iye, so, iye, oye ani, sabigan iye loi pacchong. Te sengeri ni paribong, iye sabigan ibet bacche giye, iye so. Te engari olode ei sabini loi pariba, te umuli olode mor 335 an sabi, kuno 36 an oyegoi. Iye ibet sabini baribo de. Te ei sabini hamot lagibo. Te tar pore te ekkunu ejette olode ye ei game-an. Te ei game-an ekkare hele degang ugure ugure, tumi se doge doge guribade. Te ei game-anottun olode sabi collect gorana na, ibet olode coin collect guri paide. Te jemon ibet je gulo iyegun degor color ani, sini ibet tumi iye ibet thoi diba gedi, jot mone oi sot thoi di pariba. Te sini todege olode engari sibe sibe aniba. Te engari aniba. Te ekkunu hi gora puribo, amar ei elan do ei elan mile puribo, ei yellow-gan do ei yellow-gan mile puribo. Te sini hai guri tho puribo. Te jemon akko iye ben ani sange iye. Iye degor, iye edukkun coin barellegi, iye 48,000 coin barellegi ibettun ani. Te ekkunu iben, ibet nisang. Te ekkunu sot nile, iye engarini par oye obo. Te ekko rangagan nijang, iye rangagan par oye obo, ar rangagan nijang. Te iye degor, iye aro 48,000 coin barelle. Thik sedokke gurinei mane ei game-an, ei mini game-an hela porede ai de. Iye degor ani, iye arekkola hele degang. Te ibet nijang. Iye batton doi, batton doi ani. Engarini mane ibettun tumi coin collect guri pariba de. Tar pore te ibet hele porele, te iben jokke mone oi sokkene tumi ibettun ferot jei pariba. Te gorochan no puri sibe sobai ferot jangoi, exit dong. Te ekkunu jidukkun nahi sot coin pelung siyeni iye claim guri parim ebar, claim option-o ecche. Te se coin-un ebar mor ubot baribakkoi, mane ekka iyebo, coin-un ode iyebet baribakkoi. Te ibet o iniyo hoi dilung. Te profit per hour bo yo hengeri barana hoi dilung. Tar pore te ibet sabine hengeri lona siyeno hoi dilung. Te ibet olode agede olode ekkan sinno. Te sot sibile olode exchange-o nangani ejede ai de, iye exchange. Iye Binance, OKX, crypto, mane ami ibettun hi choose guribong ai. Te ibet olode mui Binance-o choose gocchonge ai de. Binance-o do noi. Hubo choose gocchonge. Bego pajalode olode Bitget-to ekko Binance banelonge. Te mone hole bodoliyo pariba. Te tar pore jibe select goccho bile iye exchange-o sot bana iye guri pariba, sen noi. Jokkene airdrop dibek, jokkene listing obo sokkene je change guri paregoi. Te tar pore ekko toledittun se ibar, te ibettun exchange ani olode iye iben, iye ibet jen select goro sini ibet thai di. Te mining ano hoi dong sot khattani thai. Te friends lega agede siyen akkoi dega. Friends ole do sino somajje. Mane tumi manjore toma link an toi invite gotta. Te ikkunu degor mor apatoto 37 jon oyon, mane 37 jonore mui refer gocchong mor link ano sommondi. Te link an do somile giyo, mane coin on de. Te ibet degor ei ibettun peyonge olode idukkun coin, ibettun idukkun coin. Te ei link an judi share guribar porane udi oi, ei ibe ugure sibiba, sibe ugure sibile toma link an copy obo. Te se link an tumi hi guriba? WhatsApp group ot ba toma somajje refer guri didai, refer guri pariba. Te ibe ugure sibile, sokkene direct hudu iye guriba, sen direct hulo jebogoi iye Telegram ot hare share guriba sen de. Sengerene hulo jebogoi de ai. Te ikkunu ibet mui tomare hoi dilung ibe ar friend ano bilai o ne iye ekjonore gurile 5,000 pai de o. Tar pore te judi Telegram Premium lon de oi, je manuchchoi mane toma link an no sumiboge sibe judi Telegram Premium loi de oi, sokkene idukkun coin peba. Te engerindi o mane coin collect guri pariba. Te friend at least hoi ekko je banei toyo paccho sobo. Te tar pore ekkunu ejette olode ibet playground section ikko age, sot jei sang ibar. Te sottun olode se playground section ot sibile iye ibet ektal game age. Ei game ani olode hele hele tumi iye sabi collect guri pariba de. Iye ei game an helele seran peba, ei game an helele seran peba, iben helele seran peba. Te ibet game hoigan agede, 12gan game age. Te 12gan game ottun seran seran ole hoigan peba de, daily 48an sabi peba. Te se bara mini game anottun ekkan peba agey, tar mane daily tumi 49an sabi collect guri pariba. Te ei game ani bile bekkani daily daily hela puribo seno noi, hitte idukkani game je hele pure no ecche oni. Te mui olode ekkuno tungo no helang aro ei game ani de, bana mini game ano en longe. Te tomattun judi helebar pore no ole hele pariba je. Te ei game ani helade sabini bile helebayo no peba. Dolen sat atto el hela puribo, te sat atto el hele hulai. Te ikko side ot guri ikko mane hamster ageye tai sot sibile sokkene ikko code ejede. Enujo guri code ebo, sibe copy gorede option no ebo. Te copy guri gurai mane sini ibet iye gura poregede. Iye idu paste guri di poregede ibet. Se code-to, je code-to peba sot ibet bajei di dai. Sibe ibet te redeem mo ugure sibe subai se sabigan pebade ai de. Te ei game ani sengari sengari mane hele pebade ai. Te ikkunu ibet jidukkani game age tumi helebar porane ole indi bego first install guri peba, install gotte ole game ano ugure sibiba. Te ibet play bo ugure sibiba, tomare direct Play Store ot nibo, te install guribar hobo. Tar pore te install guri gurai te heli pariba de. Te ibet playground no bilai hoi dilung, sottun sabi collect guri pare. Te ibet bekkani gelegoi ebar. Te bekkani je jai hono ekkan guri bagi agede, aro diyen bagi agede. Te iyebet degor, ibet ekkan sinno agede, sot sibi degang. Te sot judi sibi di oi, te ibet agede olode bego first agede olode ibet achievement. Achievement ano ugure sibong, see all guri lega agede sot sibong. Te sot sibile ibet olode achievement ani amar tebode. Jemon ibet degor, mui bile card upgrade gocchonge ekko 50-chan. Hintu 50-chanattun bej gocchongoi. Te next agede 200-tan. Hintu jokkene mor 200 card obogoi, upgrade gorana sokkene ibe potpotte obogidi ai de, green color-ot obogidi. Iye ibet age para hone. Te thik sedokke guri guri je card-tani age sini bile 15 level doge mui hoigan upgrade gocchong. Te sanne guri upgrade gocchong olode 50-chan. Ei senotte bekkani el, iye, el color oye. Te thik sedokke pojoj level doge bile hoigan upgrade gocchong. Te siyanne ejo ekkano nw gorong. Hittey pojoj level doge upgrade gotte gotte ektal coin lagon doi. Senotte mui nw gorong ede. Te ini bekkani gora puribo siyen o noi. Te hintu bekkani guri palle ole ektal pebode ai tenga. Te bekkani amare hono sombhob noi guribar, senotte iben nw gorong. Te thik sedokke ibet tomar judi 1 million coin onde oi, sokkene iben green obo. Te ibet 10 million ole iben green obo. Mane helor duri idukkun coin ole iyen green obode ai de. Mane ole tui horoj gor, idukkun coin tui pai, je iyen green obo. Thik sengerine ibet mui 1.5 billion doge lungongoi di. Te ibet 15 billion judi mane mui coin collect gottung, ibet el olun. Sengere sengere indi bekkani age. Te ibet invite friend, hoijonore invite gocchong, ekjonore ole iben el green obo. Te thik sedokke 10 jonore ole iben obo, 25 jonore ole iben obo, 50 jon ole iben obo, 100 jon ole iben obo green. Te iben mui tomare bujei dilung achievement-an. Te ikkunu olode judi hi skin hinibar porane ole, hi skin-ani ibet agede ai, iye ibe. Te skin hinibar porane ole, te ibet degor, ikkunu moyot somin boyo iye ei manuccho tai, iye ibe, ei hamster bo tai de ai one. Sibe olode mui select gocchonge skin-anottun. Ei se skin-anot degor. Baccha goi kare iye skin-anot age henette sibe siyot agede. Te ibettun mui jibe mone hoi sibe select guri parim. Iye ibe judi select goronge oi, sokkene sibe siyot ebo. Iye, ibe degor de, kare arekla degang. Toledi choose guri dibem, iye choose guri lega agede se ugure sibibem. Te iye degor iye se manuccho oye ebar oni, se hamster bo oye. Te iniyo tumi mone hole skin-ani hini pariba. Te skin-ani judi hinibar sele hi gora puribo, mor do ini already hinne age. Iye ibet judi no hinode engiri tala sinnobo tebo, unlock tebo. Te siben hinibar porane ole, jen hinibar porane ole siyen sibiba. Te ibet unlock guri lega agede sibe ugure sibiba. Te hudukkun coin lagibok siyen ibet lega tebo. Te mor ibet lakkonde olode 10 million o ugure lakkon ibet. Mane 1 crore coin lakkon mor ibet. Ibet judi hinibar sange oi, 10 million coin lagibek mor. Te iniyo tumi hoyekkan hinibar chesta guriba. Te tar pore bego last ejette ibar airdrop section-o, iye airdrop guri lega age. O, aro ekkan bagi age, sen hoi dibar puri pellong, iye ibet boost guri lega agede sibe. Sibe ugure sibi degang. Te sibe ugure sibile olode iye ibet full energy guri lega tai. Full energy mane olode sen mui tomare bujei dong. Iye jemon ibet degor. Iye indi coin-un degor oni. Te ibet sibile olode ei coin-un homi jandon. Iye ibet degor. Mui akko bego pas homon song guri sibi sang. Bachchago bekkun akkoi puro dokkoi sokke te buji pade de gome dale. Te iye ibet degor ibar coin bekkun pureyon doi, te lare guri batton doi. Te aro judi sibar porane hole hakke purebakkoi. Te senottei siyen recharge guribar porane hole, full guribar porane hole, iye iyot coin agonde 11,000. 11,000 coin jadi banibar porane hole hi gora puribo de amar? Boost-o ugure sibi subai bara puribo de. Iye ibet degor, full energy lega agede siyot sibibong. Te siyot paide olode ekdine sobolla guri parede de, ek polla gurile 1 ghonta bacche ta pore. Te siyen full guri degang, siyen ugure sibi subai go ahead diba, ibet hono coin no lagon. Free guri guri pariba one. Te siyot sibong. Te siyot sibi mui iye coin-un ibar 11,000 oyon di. Te aro repeat ami hi guri paribonge, iye sibi sibi aro sigun loi paribonge. Engedi sibi sibi o. Te siyenor function olode sainne de ai de, aro boost-o ugure sibile, iye 1 ghonta. 1 ghonta pore te aro ek polla claim guri paribongoi de. Te se toledi agede olode turbo, iben esong noi, eje coming soon lega age, te ibet olode multi tap. Iben multi tap-an mor jeyede olode 12 level doge. Te iben level-an bara puribo. Te siyen barade olode ibet go ahead guri didai, sottun bari paribongoi de. Te ekko baribar porane ole mor 2 million coin lagibe. Te bari degang mui. Te siyen judi baredi oi sokkene multi tap-an baribode. Multi tap mane iye balokkon sibi parede ai iye one. Ek polla sibili mor, ikko angulo sibili iye 20 plus mane 20 baronde. 20 coin baronde indi de. Te se bara pacchole sibili tar mane hudukkun baron, 100 baron oni ei engerine. Te tomar do onlen nuo nuo somilegoi bana, ek polla sibili one baribode, one plus obode. Te ibe engere 20 judi ektal ektal engere banibar porane hole, 20 tun baj guribar porane hole, se boost-o ugure sibi subai, se multi tap-an tomattun level-an bara puribo de. Mui level-an bare degang, go ahead do. Umuli do 20 udede. Ei ekko degor 21 oyegoi ibar ani. Te ibenor iyegan olode iyan de ai de. Te one judi thaide oi, tomar coin collect gotte balokkon somoy lagibo do. Te senottei sen barebar chesta guriba. Te ekkunu ibet olode energy limit. Energy limit-tano agede mor olode 13. O, Te se energy limit-tan siyen olode iben paragan ye iben 11,000 agede ekkuno. Te siyen jodi barange oi, aro bej obo goi de ai de. Ye 4 million bare dong, hini dong. Te ye degor mui 11,000 ole ekko 11,500 oyegi baro. Tar mane ekko 11,500 puron song ami sibi paribong. Ba ibe do 11,500 obakkoi. Ba se bara ibettun claim gurileyo 11,500 pebong ami coin-ani. Te ekkunu ibar bekkani bujei dilung ibar hissu nei ar paragan, bana ekkan guri jinis agede jen nahi very very important, ektal important de. Te sen hoi no dede mui toma idu aro ek pola hujuli gurim. Te ei video bo je je sor judi like guri no dede ekka hamakkai like guri do. Te duge guri video banangor. Te balokkani ole huda hongotte. Te se bara toma somajjeleyo share guri do. Te channel-o je je subscribe no goro, channel-o ekka hamakkai subscribe guri rageyo. Hitte je video gun mui future-ot banem, sigun bego akke sebe bade. Te ei Hamster bottun ok ba onno Telegram game-ottun ok, tengagun judi pode oi, hengerine withdraw gorana ba hengerine bejana goi, hon exchange-ot nijana sokkene no jani bade oni, sini sokkene mui tomare video banei banei sigei dim. Senotte channel-o hamakkai guri subscribe guri ragebade. Te se barayo hi hi Telegram game age aro, sini mui tomare hele hele degem bede. Te ekkunu ejette olode airdrop guri lega agede siyot. Te siyot sibong, siyot sibi sobai tomar hamakkai guri wallet-to connect gora puribo. Se wallet-ot olode tomar tengaun sumibe ekko dide. Te se airdrop-ot sibiba, te airdrop-ot sibi sobai iye degor. Iye September 26, 2024 guri legi don, listing date. Sidine listing obode. Sidinittun dori coin-un beji paribode. Ibettun hele hulai je coin-un pebong, tara amare token dibek. Te se token-un olode cryptocurrency ijebe mane valid obakke, cryptocurrency obakke, sigun ami beji paribonge. Te senotte sigun, mane se coin-un hengerine bejana goi, sini mui tomare bekkani sigei dim sokkene. Te bego paj ikkunu main important agede sin hi hoyonge mui tomare wallet-to connect gorana. Te wallet-to connect gotte olode tomar hi gora puribo? Iye ibet withdraw guri lega agede sibe ugure sibe puribo dede. Te sibe ugure sibile te ibet iye connect wallet guri lega age ba connect your TON guri lega age, sibe ugure sibiba. Te sibe ugure sibile te iyot olode mor already connect gocche agede, connect gocche age henette ibet link an ecche. Te mui tomare nuo guri connect guri diyang aro iye cross-ano ugure sibi suba mui cancel gorong. Mane connect no gorong ge, nuo guri connect guri digibatte de. Iye degor ikkunu, connect your TON wallet guri lega agede sibe ugure sibibo. Te sibe ugure sibi subai ikkunu ibet connect your TON guri lega agede sibe ugure sibiba. Te sibe ugure sibi subai ikkunu engerine ebo. Te tomar judi igun install gocche no tande oi, igun do online no ebak. Tomar ebode olode iye ibe open wallet in Telegram. Te ibet sibile sokkanet ei Telegram-o bidire mane wallet huli dibekke tomare. Te hintu mui tomare recommend gurim se wallet-to connect no goccho ba je je connect goccho tumiyo sottun sibe disconnect guri gurai tumi install guribade olode iye Tonkeeper bo. Ei Tonkeeper apps-o paide olode Play Store-ot de. Te Play Store-ottun ibe install guribagoi Tonkeeper apps-o, te siyot account hulibagoi, mane ID banebagoi. Te ID banei porele ibet somibagi, te somi somai ibet connect guribagi. Te connect gotte somoi hi gorana, ibet connect guri lega agede sibe ugure sibi subai, ibettun ibe select gorana de Tonkeeper bo. Te se Tonkeeper bo ugure sibim, te ikkunu gai gai connect oi jebogoi. Iye connect wallet lega otte sibe ugure sibiba. Te sibe ugure sibi subai ikkunu ibet fingerprint-o dibar hole fingerprint diba, ba se bare pattern maribar hole pattern mariba, te ikkunu connect oi jebogoi de. Iye done guri lega otte connect oye. Mane, te ikkunu connect oye na noi check gotte somoi hi gora puribo? Se withdraw bo ugure jeba, aro withdraw lega agede siyot, connect your TON wallet lega agede sibe ugure jeba. Te iye ibet judi engerine address-an thai de oi toma TON wallet-to address-an, tar mane connect oye mone guribade de, iye mo ibe connect oi gele goi jani. Te se bare ibet ekkan age iye OKX Early Bird. Ibe olode hissu gora no puribo, ibe olode ekko just exchange add guri don de. Hittey ei exchange-ot tara olode listing guribekke. Listing mane ibet beji paribongoi de ami coin-un de. Te bana bili OKX-ot beji paribongoi sen noi, te aro hoyek din pore aro tara ektal exchange add guri dibek. Exchange ole balukko agon de, jemon umille ami ibet dekke do iye, ibet dekke umille. Iye degor hi hi agon? Binance, OKX, Crypto.com, Bybit, BingX, STX, KuCoin, Gate.io. Igun olode ikko ikko exchange. Igunot hi guri pare goi de? Se coin-un beji pare goi de. Iye aro MEXC age, Bitget age, o. Te hintu ibettun hon iyebot exchange-ot list oi sen ondo sara. Te iyebot didon jogon, OKX-ot didon jogon, sot listing obode, sen confirm o. Te se bare Binance-ot oi pare, Bitget-ot oi pare, mane je ektal ektal iye exchange-ot list goron, te je exchange-unot listing goron, sigunot beji pare goi dide. Te ibet ikkunu aro ekkola withdraw bo, airdrop-o ugure sibi degang. Te ibet bekkani oi gelo ebar, te ekkan guri bagi agede, points guri lega agede, sini ekkare bujei dong. Te se point-o ugure sibi subai, tar pore iye ibet degor. Ibet olode jidinne amare token un dibek ba declare guribek hone hoi tenga pebo sen. Sen olode ibet udibo gidi. Bile passive income-ottun hudukkun point pelong. Te se bare earn task-ottun hudukkun pelong. Passive income olode profit per hour bo barele, se onusare ibet iyegun dibekke token un. Point un ai de token un. Te se bare earn task, jidukkani task age sini complete gurile, hudukkani complete gocche. Te se onusare sigun siyot dibek. Friends, friends mane olode tomar somajje hudukkun baneyo, se onusare ibet dibek, senotte somajje hoyekko banei thobade. Te achievement an do mui tomare degeyong, hubon hoi level doge barana ba hoi level doge hon doge bacche, se onusare ibet coin un. Te bekkani sainne iyeni. Te iye sabini hamot lagibo hoyong. Te sabi jar jidukkani thai, tar sedok lab obode. Te mui ebar tomare detail guri bujei dilung, Hamster Kombat to hengerinei helana. Te je je hele no jane, ei video bo judi seyo de oi, se osong hamakkai guri hele janiba.